Mir s vama. Na izlazu iz Kahva, pored Visitorik centra, vodi put prema Moistiru. Sa glavnog puta se odvajaju sporedni. Ovaj, pored Okapine, bliži Bistrici, uzet ćemo da je glavni. Na njemu je i označena planinarska staza za ulazak u Đalovsku klisuru. Put nije savršen, ali moj đetalj gura. Poslije nizbrdice smo uz Bistricu. Tu je moj bistrički biser, kamp C4. To je divno, mirno mjesto pored bistre rijeke za višednevno kampovanje. Idemo dalje istim putem. Lijevo je iskopan kanal za budući vodovod. Kod proširenja iza puta koji se odvaja je drugi bistrički biser. Tu se može parkirati kamper ili razapeti šatori, a o ovom mjestu ću govoriti drugi put i nazvat ću ga kamp C5. Dobra strana ovih kampova je blizina pitke vode, odmah iz ovih kuća. Spomen Česma Abazoviću. Na mjestu gdje se put penje uz brdo, u nastavku je planinarska staza za one koji idu u klisuru. Donekle se i njom ići može autom sa visokim klirensom, ali danas nećemo jer je tle vlažno. Dolje ima još nekoliko lijepih mjesta za kampovanje, no pristup takvim mjestima je ograničen s obzirom da je to privatna svojina. Vlasnici su dosta nezadovoljni odnosom ljudi prema njihovoj šumi, ali mislim da ne bi imali ništa protiv da neko kampuje ako se s pažnjom odnosi prema prirodi. Razumljivo je njihova briga za svojinu, jer su sami za svoje potrebe i put napravili. Mir i ljubav.